pięknie już z wyjazdu z parkingu, jest twarza, żadnych problemów poślizgowych. Hamowanie ładnie, ruszanie w miejscu bardzo ładnie. Wyjazd. Nie, systemy nie pozwalają mu zakręcić. Straciłem kontrolę, przejęły przednie koła, wyciągniemy. Zatrzymuje się przed znakiem, teraz w lewo i gaz dodechnie. No niestety systemy elektroniczne go zatrzymują. Muszę jechać na ten i wyłączyć wszystkie bariery. Stabilizatory. Opa. Trochę mnie poniosło, trochę gdzieś uderzył.